ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Pea naʻa ne hanga ia ʻo tauheleʻi e mafu ʻo e ʻOtua. He talamai ʻe he folofola naʻe feiva e ʻOtua he kiʻi taʻahine ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga e ʻOtua ki ai ʻi he loto ʻo e fefine mo e tangata, ke ne meʻangāueʻaki, ke liukava e māmani ko eni, ke fai ʻa hono finangalo. Fai ʻa e kiʻi hiva ko eni, ʻilonga haʻatau tōnounou, ʻilonga haʻatau angahala, meʻa pē taha ʻoku ne lava ke ne hanga ʻo fakamaʻa ia ko e taʻataʻa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻEiki. ʻĒmeni. Kole kau pasipasi ʻa Lavina Viʻi. Fakafetaʻi kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ʻo e Talaki Ongoongolelei he ʻaho ko eni. Naʻe ʻosi hanga pē ʻe Sīsū ʻo ʻilo pea mei he kamataʻanga ʻe ʻi ai e ʻaho te ta tō ai. ʻI ai e ʻaho te ke faingataʻa, ʻi ai e ʻaho te ke ʻalu ai pea mei he ʻEiki. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomi hono ʻAlo pea ne hoko mai ʻo lilingi hono taʻataʻa ki he foʻi tulutā ʻe taha. Lava ke ne fakamaʻa ai ʻeku moʻui, pea ʻoku ou tui ʻe ne lava ke fakamaʻa ai hoʻo moʻui, pe ko e fē ha potu ʻoku ke meʻa mai pea mei ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ʻetau pasipasi talitali faifekau Vika Wills, fakakakato ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku ou kole ke u ngāueʻaki ʻa e fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono takua mei he fale ko eni, kae ʻatā ke fai haʻatau tokoni mei he folofola ʻi he polokalama talaki ʻo e ongoongolelei. ʻOku ou fie toʻo mai he talanoa fungani ʻo e Kilisimasi ha foʻi veesi pē taha he Luke 1 veesi 38, ke fai ʻaki haʻatau tokoni. Veesi 38 ʻoku pehē, Luke 1, pea pehē ʻe Mele, ko au eni, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Pea ʻalu ʻa e ʻāngelo meiate ia. Kupuʻi lea, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Ko e tali ʻoku ne liukava hisitōlia ʻo māmani. Ko e tali naʻa ne liukava ʻa e hisitōlia ʻo e māmani ko eni. Pea ʻoku ne kei liukava ai pē ʻa e tangata mo e fefine ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani ʻo aʻu mai kiate au. ʻOku tau fakafetaʻi heʻetau aʻu ki he faʻahitaʻu ʻoku tau fakamanatu ai ʻa e meʻaʻofa fungani ʻi māmani, ko e ʻaloʻi mai ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko e kātoa e talanoa fungani ko eni, ʻoku ou tokanga ke tau hanga ki he kamataʻanga, ki he tali ʻa e kiʻi taʻahine ko eni naʻa ne liukava ai ʻa e hisitōlia ʻo e māmani ko eni. He hangē ko e meʻa naʻa tau fanongo ki ai, naʻe tō ʻa e ʻuluaki tangata, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e moʻui he kamataʻanga mo e tāpuaki, pea taʻetokanga ʻa ʻĀtama, pea hoko mai ʻa e mate ʻo aʻu mai ki he kuonga ko eni ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi, naʻe fakaʻamu ʻe he ʻOtua pea ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu ke ʻi ai ha kiʻi taʻahine ke ne meʻangāueʻaki ke hoko mai ʻa e liukava kia koe pea mo au, ka ta maʻu ʻa e moʻui mo e ʻamanakiʻanga. Ko au eni, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Ko e taha ia ha sīpinga lahi taha ʻo e moʻui tukulolo mo ikuna ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui kuo ne hiki ʻi he folofola fakafou mai he kiʻi taʻahine ko eni. Pea ʻoku ou kole ke tau kiʻi tokanga ange ki he foʻi laumālie he kiʻi taʻahine. Ko e kiʻi taʻahine ko eni ko Mele hono hingoa, ko e talanoa motuʻa ia ki he Tonga kotoa pē. Pea ko e kiʻi taʻahine Siu ia. ʻIkai ke ngata ai, kae meimei ko e haʻu pē mei tukuʻuta. Kae talanoa e folofola, naʻe fokotuʻutuʻu he ʻOtua e māmani ko eni ke liukava e māmani, telia naʻa ʻauha e māmani, ka ʻoku ʻi ai ha ʻamanakiʻanga. Pea ne fakasio, fakasio, fakasio ʻi ʻAositelēlia hala, fakasio ʻi Tonga hala, fakasio ʻi Haʻapai hala, fakasio ʻi Vavaʻu hala pea mo e ongo Niua. Fakasio ʻi ʻAmelika hala, fakasio ʻi Nuʻusila hala. Ka ne toki maʻu ki tukuʻuta ʻa e kiʻi taʻahine ko eni, ʻoku hangē ha hopo hake ha foʻi moho ʻi he lolotonga e vao, ʻo ne haʻu ʻo ʻiloa, ʻo huhulu ia he māmani ko eni, pea naʻa ne hanga ia ʻo tauheleʻi e mafu ʻo e ʻOtua. He tala mai he folofola naʻe feiva e ʻOtua he kiʻi taʻahine ko eni. Mahino leva kia tautolu. Ko e hā e faʻahinga meʻa naʻe feiva e ʻOtua ha kiʻi taʻahine tukuʻuta pehē? Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku mahino mai ʻoku ʻikai ke sio e ʻEiki ia ʻoku ke haʻu mei Nukuʻalofa. ʻOku ʻikai ke sio e ʻEiki ia ko e taʻahine kolomuʻa koe. ʻOku ʻikai ke sio e ʻEiki ia ʻoku ke haʻu koe pea mei he fāmili houʻeiki, pe ʻoku ke maʻu hoʻo toketā mo hoʻo maʻa. ʻIkai ke pehē e tokanga e ʻOtua ki ha tokotaha ʻe hoko mai ai ʻene liukava ki he māmani ko eni. Ka ʻoku tokanga e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga e ʻOtua ki ai ʻi he loto ʻo e fefine mo e tangata, ke ne meʻangāueʻaki ke liukava e māmani ko eni, ke fai ʻa hono finangalo. Talamai naʻe feiva pea ʻofaʻi. Pea talu leva ʻa e ala iiki ki he ʻāngelo, ʻāngelo Kepaleli. ʻAlu ki he kiʻi taʻahine ʻoku ou maʻu, ʻa e tokotaha ʻoku mokoi ki ai ʻa hoku finangalo. Ka pehē ʻe maʻu mei fē, mei palasi? No. Fēfē kau hako poto, ko e toʻo mei ai? No. Fēfē kau tama ʻoku ʻosi kātoangaʻi ʻenau toketā? No. Pea ko e hā e ʻaonga ʻetau pipiki ki ha ngaahi fuʻu meʻa ʻoku no ai ʻa e ʻOtua? Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai Tonga, ke tau sio ange ki he kiʻi taʻahine pehē kuo fili he ʻOtua, ka ko e kiʻi taʻahine ko eni naʻe maʻu atu ʻosi fakamaʻu ia mei he tamasiʻi ko Siosifa. Pea ʻoku mahino kia tautolu, ʻoku ʻikai ko e meʻa ki he ʻOtua e fakamaʻu. ʻOku ʻikai ko e meʻa ki he ʻOtua pe ʻoku ʻi ai ha boyfriend pe girlfriend. Ko e meʻa ʻoku meʻa ki he ʻOtua, ko ho loto ʻe ne maʻa kiate ia. Pea haʻu e ʻāngelo. Mele, siʻoto ʻofa atu. Toki fefine koe kuo ʻofeina ʻe he ʻOtua. ʻOua te ke manavahē. He ko e ʻaho ni kuo fili koe ke ke ʻaloʻi ha tama. Pea ko e tama ka te ke fakahingoa ia ko e Fakamoʻui ʻo māmani, pe ko Sīsū. Ko e tama ko ia Mele, hoko ia ko e lahi. Ko e tama ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻEiki Taupotu. Ko e tama ko ia ʻe foaki ai e taloni ho kui ko Tēvita. Ko e tama ko ia ko e tuʻi ki he hako ʻo Sēkope ʻo lauikuonga, pea te ne pule ʻo ʻikai ngata. ʻOku ou tui au mei fulu tama ki he kiʻi taʻahine. Ha fuʻu tāpuaki lōlahi pē kuo humu atu kiate ia. Pea ko e taha kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki he talaki ʻo e ongoongolelei, ʻoku ʻi ai e palōmesi ʻa e ʻOtua kiate koe, kiate koe tautaha. Ko e ʻOtua, ka ʻi ai leva ha taha ʻoku feiva mo falala ki ai, te ne ʻoatu leva ʻene ui ia ke ne fai ha ngāue pea maʻana, pe ko e fē tukuʻuta ʻoku ke nofo ki ai. ʻOku ou fakafetaʻi maʻu pē ʻeku lele mai pea mei motu. Pea ʻoku ou laukauaki ke ui ko e motu au. Ka ne ko e motu pē ka ko e taʻeʻiloa. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku ou toka ai. He ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e ʻOtua ia. Te lau ʻe kita e talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku makehe ai ʻa e ʻOtua ʻene ngāueʻaki ha taha. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ke tokoni ai kitautolu mei he folofola. Pea ne ui e kiʻi taʻahine taʻeʻiloa ni. Pea ne hanga ʻo tuku mai, tuku mai, tuku mai fuʻu koloa, tuku mai ʻene palōmesi. ʻOiauē, ko hai ha toʻa te ne lava matuʻuaki ha fuʻu fakapeki ʻo vale pehē fau ki ha kiʻi momoʻi kiʻi taʻahine? Ka naʻe ʻoange pē ʻe he ʻOtua e ivi ke ne matuʻuaki. Pea kamata ke fai e meʻa leva ʻoku fai he tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e kamata ke moʻu tafuʻua. How can I? ʻE fēfē? ʻE fēfē? ʻE fēfē? ʻOsi ka teʻeki ke u ʻilo ha tangata. He ʻoku sete atu ʻa Mele he meʻa fakanatula. ʻOku sete atu ʻa Mele he meʻa ʻoku tau maheni mo ia. ʻOku sio atu ʻa Mele he kakano. ʻOku sio atu ʻa Mele he meʻa ʻoku maheni mo e māmani ko eni. Ka ʻoku hanga hifo e ʻOtua ia he meʻa pē ʻoku ne ʻosi finangalo ia ke fai. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ui koe ʻe he ʻOtua pea ne ʻatu ha fatongia kia koe. Pea ko e meʻa pē ʻoku ke sio mai koe ki ai, ʻe fēfē, ʻe malava fēfē, ʻe malava fēfē ke maʻu ʻeku fea ke u ʻalu ki he konifelenisi, ʻe malava fēfē ke hā, ke u ʻalu ʻo fai e kātoanga ko ē, ʻe malava fēfē, ʻe malava fēfē ke liliu ai ʻeku tama, ʻe malava fēfē ke ʻosi e inu kava ʻa hoku mali, ʻe malava fēfē, ʻe malava fēfē, fēfē, ʻe malava fēfē ke nofo mai hoku mali kiate au, ʻe malava fēfē ke u toe fakataha mo hoku hoa. Palopalema, palopalema, palopalema. Taha kotoa pē ʻoku ou ʻilo, ʻoku ke fanongo mai ʻoku ʻi ai ho palopalema, ko e ʻaho eni ʻoʻou, tā ko e malanga eni ʻoʻou. Hanga leva e kiʻi taʻahine ni, ʻi heʻene maʻu ʻa e palōmesi, pea ne fai leva ha tali, ha fakafehuʻi, ʻe fēfē. ʻOku ou tui ko e taha kotoa pē ʻoku ʻi ai ha palopalema, ʻe fēfē ha solova e fuʻu palopalema ni. ʻE fēfē. Ka ʻoku ʻi ai haʻo palopalema, ʻoku ou tui ke ta fakatatau kitaua ki he talanoa e kiʻi taʻahine ko eni. Ko hono palopalema, ʻoku ʻikai ke ne malava mafua e fuʻu tāpuaki ʻoku ʻomi he ʻOtua. Siʻi, talamai he folofola ʻia Tesalonaika, kapau leva ʻe ui koe he ʻOtua ke fai ha ngāue, te ne toe ʻoatu pē mo e ivi ke fai ʻaki e ngāue ko ia. Ko e taimi ka pehē ʻe he ʻOtua ʻia Mātiu 28:19, mou ʻalu ki māmani ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. Pea ne ʻalu atu, pea ne ʻalu atu, pea papitaiso kinautolu he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Pea ko ʻene fekau ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku mahino leva, ʻoku ne toe tuku atu mai mo ʻene talaʻofa mo e meʻangāue. ʻAlu, pea te u ʻiate koe. Maʻu ai pē. Ka ui e ʻOtua ki ha moʻui. When God calls, go! And then he will say, and lo, I will be with you. When you go, you go with the lo. Ka ʻoku ʻikai ke fakafisi ʻoku ke nofo, there is no lo. Ko ia ʻoku ʻalu, ʻe ʻalu pea mo e ʻOtua. He toe ʻi ai ha toe meʻaʻofa fungani ange. He toe ʻi ai ha toe meʻaʻofa lahi ange. Ha taha ʻoku ʻalu pea mo e ʻOtua. Taʻu eni ʻe 33 ʻeku ngāue, meimei ko e malanga ʻe ʻalu he feituʻu kotoa pē, puke ke maʻu, puke nima pē ʻa e lou ʻa e ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAlu pea te u ʻiate koe. ʻAlu pea vakai te u ʻiate koe. ʻAlu pea vakai te u ʻiate koe. Pea ʻoku ʻikai ke toe ui ʻa e ʻOtua pea te toe nofo kita ʻo pehē atu, taimi siʻi ke u ʻalu ʻo ʻaho foʻi niu, ke feingaʻi ke ʻi ai ha kiʻi meʻa ke fai ʻaki e folau. ʻO taimi siʻi ke ʻosi e vahe kae maʻu kiʻi tola ke fai ʻaku. Ke toe ʻai koe kae ʻai he ʻOtua ia ʻa e hā? Ke haʻu koe ʻo fai e meʻa ʻa e ʻOtua, ka hā e ʻaonga e ʻalu ʻa e ʻOtua mo koe. Pau ke fie ʻai pē koe ha tola, pea ʻai pē koe ia ha tola ke fai ʻaki hoʻo fakalusa. Ka kuo ʻosi ʻalu pē ʻa e ʻOtua ke fakaai hoʻo meʻa kotoa pē, kotoa pē, feituʻu kotoa pē ne ui koe ke ke ʻalu ki ai. Ko hoʻo meʻa ʻoku fai ko e get busy with the job. Ui he ʻOtua koe ki ai. Get busy. Get busy. Pea pehē mai e kiʻi taʻahine ni, ʻe fēfē? Pea ko ʻene tali ki he kau palopalema kotoa pē. Ko koe ʻoku ʻi ai ho palopalema. Pea toki pehē mai e ʻOtua, Mele! Fakafou mai he ʻāngelo. ʻOua te manavahē. Hā fua hoʻo siofi ho palopalema? ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku tau faingataʻaʻia lahi, ko hotau mata ʻoku tuku ia hotau palopalema. Don't look at your problem, but look at God. Sio ki he ʻOtua. Pehē mai e ʻāngelo, Mele, ko e solova ho palopalema, foʻi meʻa pē taha. ʻOua te ke toe ʻalu koe ʻo toe tā takai holo, te ke telefoni takai holo. ʻOua te ke toe ʻalu koe ia ʻo toe fai ha toe meʻa, pe toe ʻalu ʻo uki mai ha kakai, pe te ke ʻalu ʻo fakalea ʻi he TV ena, pe te ke toe ʻalu koe ʻo tala takai holo ho fāmili, te ke ʻai ʻe koe ke lahi mo toe kovi ange. Ko e palopalema Mele, ʻe fai pē ia ʻe he ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fai e fekau. Ko e palopalema, ʻoku ke ngali palopalema ka ko e tāpuaki kiate koe. Ko ho palopalema he ʻikai tali ia ʻi he meʻa ʻoku ke anga ki ai. Taimi lahi ʻetau nofo fakaʻamu ki he ʻOtua ke tali mai he meʻa ʻoku tau anga ki ai. ʻI he founga ʻatautolu. Ka pehē mai ʻe he ʻOtua, ko e palopalema ʻoku ke sio ki ai, ʻe fai pē ia ʻe he ʻOtua. Vakai, ʻe hoko hifo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne fakamalumaluʻi koe, ʻo ne ʻoʻofaki koe, pea te ke feitama e tama ko eni ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, he tali pē ʻa e palopalema fakaʻotua ʻe he ʻOtua, pea ko e palopalema ia kia koe, ka ko e ʻOtua ko e tāpuaki, pea te ne fai pē ia ʻe ia. Tokanga ki he fakamalumalu ʻa e Laumālie. Pasipasi ki he ʻOtua. Meʻa kotoa pē, kotoa pē. Fiemaʻu ha tama, tuku he Laumālie ke fakamalumalu ʻia koe. Fiemaʻu ha fānau, tuku he Laumālie ke fakamalumalu ʻia koe. Fiemaʻu ha paʻanga, tuku he Laumālie ke fakamalumalu ʻia koe. Fiemaʻu ha malanga ke tau, tuku he Laumālie ke fakamalumalu ʻia koe. Fiemaʻu ha meʻa he māmani ko eni, hā pē ha meʻa te ke fiemaʻu. Fiemaʻu ke lelei ho fāmili, fiemaʻu ke ului ho mali, fiemaʻu ke fafanga ha fānau, fiemaʻu, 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 fiemaʻu. Tuku ke huluni e Laumālie. Huluni e Laumālie. He ko e ʻOtua pē taha. ʻOtua pē taha. Kamata ke taumatala mai. Taumatala mai ʻa e maama ki he kiʻi taʻahine. ʻIkai fai noa he ʻOtua ha ui ʻe taha. Ka kuo ne ʻosi aʻu ki he tokotaha ko ia. Tau ʻalu ki Vavaʻu ʻoku ʻi ai e ui ʻa e ʻOtua ki hotau kakai. ʻOku ʻi ai e ngāue ke fai. Ka kuo pau ke aʻu atu e ʻOtua kia koe fakafoʻituitui ʻi he ivi hono Laumālie. Pea ko e tali ʻa Mele. ʻĀngelo, ʻe ʻOtua, ko e kaunanga au ʻa hoʻo ʻAfio. You can tell, ʻa e meʻa naʻe favor ai ʻa e ʻOtua ki he kiʻi taʻahine. He ko e tamaioʻeiki, pe ko e kaunanga, ko e tokotaha ʻoku vale he nou ki hono ʻeiki. Kapau ko e kaunanga koe ʻa e ʻOtua, ko ʻene pehē atu e ʻOtua, fai ʻa e hiva. Yes, Lord. Fai ʻetau meʻa ko ē, ʻio ʻEiki. Lī ʻetau tola, ʻio ʻEiki. Fai e haka, ʻio ʻEiki. Uta au ki hē, ʻio ʻEiki, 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 ʻio ʻEiki. No wonder. Sihova, ko e kaunanga pē au ʻa e ʻAfiona. Pea ko e tumuʻaki ʻa ʻeku fiefia, ko ʻene ʻomi ʻa e kiʻi foʻi sētesi nounou ka ne liukava māmani. Ko ʻene ʻomi e kiʻi foʻi sētesi nounou ka ne fulihi e hisitōlia māmani. Ko ʻene ʻomi e kiʻi foʻi sētesi nounou kae hake ʻa Sētane ki lalo. Ko ʻene ʻomi e kiʻi foʻi sētesi nounou kae hoko mai e paoa mo e ivi mo e mafai ʻo e ʻOtua ki he māmani ko eni ʻo fou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ʻene fai ʻa e kiʻi sētesi nounou kae lava pea kakato e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke meʻa ki ai, pea fai pē ia. Fai pē ia. Fai pē meʻa ʻoku ke meʻa ki ai. Lolotonga kumi e ʻOtua. Ha taha te ne tukuange ʻene fiemālie, ʻene tukuange ʻene moʻui tauʻatāina. Te ne tukuange ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe ʻosi fai. ʻEne tukuange, tukuange, ka ne tukulolo kakato. Do whatever you want. Fai pē Sīsū meʻa ʻoku ke tokanga mai. ʻOsi atu au ia. I have no loto at all. ʻOsi, ʻosinga mālie. ʻIkai toe ʻi ai haku fakakaukau, ʻikai toe ʻi ai haku loto. ʻIkai ke toe lave hake hoku fāmili, ʻikai ke toe lave hake ʻa hoku kāinga, ʻa e fānau ko e ʻaho ni ʻa Sīsū. Kapau ko e anga ia hoʻo fokotuʻutuʻu, fai pē hoʻo finangalo. ʻOsi. Fakafetaʻi Sīsū. Taha ia e lēsoni tuku muʻa he folofola ʻo e moʻui tukulolo. ʻO meʻa ʻoku ʻikai ke fie ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻa e tokolahi. Teʻeki ai ke tukulolo kakato hono loto. Meʻa ʻaho naʻe ui au ʻe he ʻEiki ke fai ʻene ngāue, I said, "Yes, Lord, I will go. Yes, Lord, I will go." Ka ʻi ai pē taimi ʻoku makape hake ai hoku kita. Sio ki he ʻapi, sio ki he fānau, sio ki he siasi, sio ki he, sio ki he. This woman, this girl, Mele, never have anything around. ʻOsi pē ko e hau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mātuʻa mai mei he folofola ʻa e tui ki he loto ʻo Mele, he ko e tui ʻe tupu ia mei he folofola. Pea tupu mei he folofola hono malangaʻi. Naʻe ʻikai ke toe feinga Mele ʻo struggle pea mo e tui ke ne tali e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ka naʻe fou mai pē e meʻaʻofa, hau ai pē mo e tui ʻa e ʻOtua kiate ia, hau ai pē mo ʻene talangofua. Talangofua. Those two keys ki he tuʻumālie. Talangofua. Pea tukulolo. Talangofua pea tukulolo. Mei he foʻi momeniti pē foʻi tali ʻa Mele, fai pē meʻa ʻoku ke finangalo ke u fai. ʻOsi kamata ke pepe hake fuʻu ʻulu ʻo Sētane. ʻOiauē fakapō. ʻOiauē fakapō, ʻe taha mole ʻa e ʻOtua ʻiate au, kuo ngataʻi haku pule he māmani ko eni, talu ʻeku pule, pea mei he ngoue ʻi Palataisi, ʻo mate ai e faʻahinga tangata ka ko e ʻaho ni, ko e tali ʻa Mele, te u mate, te u mate, te u mate, te u mate, te u mate. He ʻoku ne ʻilo, ʻe fanauʻi mai e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko e Fakamoʻui ʻo māmani, pea te ne tā mālō he ʻulu ʻo e ngata, pea te ne hanga ʻo ʻaka e tēvolo kotoa pē, ka ne haʻu ʻo pule ʻauniu ʻa hono mafai mo ʻene moʻoni he māmani ko eni, ko ia ʻoku ke moʻui ai pea u moʻui ai. Pea lele ʻa Sētane he foʻi tali pē ko ia. Pea ko e foʻi tali pē ko ia pea naʻe hanga ʻo liukava hisitōlia ʻo māmani. Pea ko e foʻi tali pē ko ia naʻe hanga ʻo ʻomai e mafai ʻa e ʻOtua ʻo ʻoatu maʻau pea mo au. Haleluia. Pea lahi e kakai ʻoku nau fakalaka he kiʻi foʻi sētesi mo e kiʻi foʻi veesi ko eni. Ka ko e foʻi veesi kī ia ki he ikuna e māmani ko eni. Ko e kī ia ki he ikuna e Laumālie Māfimafi ʻo e ʻOtua mo ʻene ikuna he māmani ko eni. Ko e foʻi kī ia ke hoko mai e Laumālie ke fakamāmālohi mo fakamoʻui ʻaki e māmani ko eni. Fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi lahi. Mahuʻinga ʻetau moʻui tukulolo mo e fakavaivai. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau Kalisitiane tā tuʻo lahi ʻoku teʻeki ke nau fakavaivai ki honau ngaahi mali. ʻOku teʻeki ke nau tukulolo ki honau ngaahi husepāniti. ʻOku pule pē kinautolu, pule pē, pule pē, pule pē. Tautefito kapau ko e kiʻi motuʻa naʻe ʻikai ke ako. Tautefito kapau ko e kiʻi motuʻa ʻoku fakapikopiko. Tautefito ʻoku ngāue paʻanga e uaifi. Tautefito kapau ʻoku tokolahi e fānau. Ko e hā e ʻaonga hoʻo Kalisitiane, ka ʻoku teʻeki ai te ke maʻu e kakano ʻo e foʻi veesi ko eni, ʻoku ne fulihi ʻa māmani. Pea ʻi heʻetau moʻui taʻetukulolo, ʻe fiu mai ʻa e ʻOtua ke fulihi e meʻa ʻoku finangalo mai ki ai. Pea ʻikai ke malava ia. He teʻeki ke tau fakavaivai ʻa kitautolu ki he ʻOtua. Fakavaivai. Taha e ngaahi meʻa naʻe ʻofa ai ʻeku moʻui heʻeku ʻalu ʻo ngāue ʻi Taileni. ʻUluaki taimi pē ʻeku tūʻuta ki he fonua ko eni ʻoku ou sio ki heʻenau saliote mo ʻenau ʻalu ko ē ki ʻuta Tokonaki, ʻoku toho ʻa e saliote he ongo pulu toho ʻe ua. Pea ko e pulu ko eni ʻoku na ʻioke taha pē ʻo ʻalu he faʻahi ʻe kia e pulu ko ē, ke kia e pulu ko ē. Pea ko ʻenau faʻa ako toho ko ē ʻa e ongo pulu, ʻoku ne toho e pulu matuʻotuʻa, pea ko e pulu faianga, pea mo e kiʻi pulu taʻeanga. Ko e ʻalu ko ē ʻa e pulu taʻeanga, ko e palopalema, palopalema. Pea ʻoku niti ia ha pulu faiako, ha pulu ʻoku matuʻotuʻa, ke ne hanga ʻo ʻoʻi ʻa e pulu ko eni ke poto he toho. Pea naʻe ʻalu atu e toho e saliote ko eni, ʻoku sio hifo e kiʻi pulu ia ki he fuʻu mohuku hē. Kuo kalo ia mei hē ʻo kai e mohuku, kae moʻutuʻa e pulu ko ē. Meʻa leva ʻe fai e fakaʻuli, ko ʻene fusi ke feingaʻi ke tā e pulu ke hanga ke hoko atu ʻa e ʻalu. Pea pau leva ʻoku fakatokangaʻi he pulu ia ko eni, kuo ʻalu atu ka ʻoku ʻi ai ha foʻi luo he ʻoku fonu vai ʻoku fieinua, ʻe tulolo ia ʻo inu ai, kae fiu feinga atu e pulu ke na ʻalu ʻena fononga. Pea fai e fononga ʻoku faingataʻa, pea ʻalu ai pē pulu ia, ʻa e kiʻi pulu ko eni ʻoku kei mui, ʻoku anga pē ia ki he ʻalu pē ko ē mo e kai e mohuku ʻi he veʻehala. Naʻa ʻalu pē kae kai pē mohuku he veʻehala. Kae feinga e meʻa ke hangatonu atu e ʻalu. Hangatonu e ʻalu ke ta ʻalu ke ʻalu ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e ngoue. Kae fetakai pē kiʻi pulu ia ko eni he toutou hanga pē ki hē. Toutou hanga pē ki hē. Pea ʻalu pē ko e taimi kuo anga ʻa e pulu ia. ʻE ʻalu pē ko ē, kae hanga pē ia ki hē. ʻAlu pē ko ē ʻalu, kae toutou pehē pē ia ki hē. ʻAlu pē kae toutou pehē pē ia ki hē. Fai atu e ʻalu, ʻalu atu kae pehē pē ia ki hē. Pehē pē ia ki hē. ʻOku ʻi ai e toko taha he kau talavou ʻoku ke anga ko ia ki he ifi. Ke anga ko ē ki he inu. Ke anga ʻalu pē ko ē ka ke afe pē koe ʻo inu. ʻAlu pē ko ē ka ke afe pē koe ʻo suluka. Te ke haʻu pē koe ʻo lotu ka te ke toe ʻalu pē koe ʻo fai pē meʻa ʻoku ke anga ki ai. Watch out. Tisipulu ia. ʻAlu pē ko ē mo ʻene afe, kae fusi pē foki ʻa e piti. ʻAlu pē mo ʻene afe, fai, fai, fai ʻene ʻalu, hanga leva he seini ko ē, ʻoku ne hanga haʻi kinaua he ʻioke, ʻalu pē taimi, ʻalu pē taimi, ʻalu pē taimi, mo e hanga he seini, ʻo hā, ʻo fakalaveaʻi, ʻo mamulu mai ʻa e kia tapu mo e fakatapu ʻo e pulu ko eni, pea ʻalu ai pē ia, ʻoku hā, kuo pehē ai pē ʻulu ia. ʻAlu ai pē kuo pehē ai pē ʻulu. Pea ko e meʻa ʻoku ui fakatonga ko e kia kekeva. Kekeva ai pē ia, kekeva ai pē ia, kekeva ai pē ia, kekeva ai pē ia. Pea ʻi heʻene kekeva, pea manoʻo e seini ʻo ne hanga fakalaveaʻi e kia. Pea ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he mate ʻa e pulu ia ko ia. Ko e anga ia ʻetau moʻui. Ko e faitoʻo ia ke kau kia kekeva. Ka lea mo lea ʻa e ʻEiki, lea ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai pē ke fakavaivai. Ko hotau laumālie ʻoku pehē pē ia. Teuteu, ka mou ʻalu, talaki ʻa e ongoongolelei. No. Ki kotu. No. Teuteu ke tau ʻalu ki he konifelenisi. No. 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 Pea ke fihia leva ho laumālie he fakakekeva. Ko e koto no ia mei fē? ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua. Fai mo tau fakavaivai. Yes, Lord. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke meʻa mai ke fai, ʻe ʻalu e sino ni kae lava e meʻa ʻoku ke fokotuʻutuʻu mai ki ai. ʻImanuela, mo kimoutolu mou meʻa mai. Mo kimoutolu mou meʻa mai mei homou ngaahi loto fale. ʻOku ʻi ai e ui ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē, tautefito ko eni e kuonga fakaʻosi. Pea tautefito ʻoku toe siʻi e taimi. Tonu ke tau sio ki he taimi ʻo ʻilo ʻoku tau ʻi fē. ʻOku ʻi fē ʻetau fakakaukau? Fēfē e finangalo ʻo e ʻOtua? He is calling his people. Fai pē meʻa ʻoku ke loto ke fai mai. I will do it. Moʻui fakavaivai. Pea hoko leva e kiʻi taʻahine ko eni. ʻUluaki tali pē ʻe Mele e palōmesi ʻa e ʻOtua, teʻeki ke sio ia ki ai. ʻUluaki tali pē ʻe Mele ʻi hono sino ʻa e koloa kuo ʻomi ʻe he ʻOtua, teʻeki ke sio kuo hoko mai. Toki ʻosi ʻa e ngaahi māhina kuo tali ʻe Mele. Ko e ʻaonga e lēsoni ʻo e Kilisimasi, mo e Kilisimasi ʻoku tau teuteu ki ai, ke tau maʻu hono kakano mei he kamataʻanga, ko e fakavaivai ʻa ʻetau moʻui ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e talaʻofa mo e ui ʻa e ʻOtua ʻi hotau ʻū fonua. ʻOku ui e ʻOtua ki he siasi ko eni, ʻoku ui ki ʻAositelēlia, ʻoku ui ki Nuʻusila, ʻoku ui ki Tonga, ʻoku ui ki heʻetau kau youth, ʻoku ui ki ha taha ʻoku ʻi ai hano leʻo. Ko eni e finangalo ʻo e ʻOtua. Ne ʻomi hono finangalo. Ko e hā leva hoʻo tali ʻe fai? Ko e tali ʻa e taʻahine ko eni. Kiʻi taʻahine teʻeki ke mali. Naʻa ne fulihi e hisitōlia ʻo e māmani ko eni. Ko e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ke tau sio ki ai he ʻaloʻi, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Fakafou he fakavaivai e kiʻi taʻahine ko eni. Pea ne tuʻituʻi ia. ʻE hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne fai hoʻo taʻemalava. Pea fakafou mai ai e fakamoʻui ʻo māmani. Pea ʻoku ta patapata he moʻui hangē ko e hiva ʻa Tofua naʻa tau fanongo ki ai. Kuo u lave he monū ʻi he hoko mai ʻa e koeli ko Sīsū Kalaisi. Pea ne tali ia ʻo maʻu ai e moʻui. ʻI he hala kotoa pē, kotoa pē ʻoku ou ʻilo he kakai ʻoku haʻu mei ʻAmelika. Kau fakaʻuli kotoa pē. ʻAmanaki hoʻo lele ke ke hopo ki he hala lahi. Ka ʻoku ke lolotonga lele atu ha kiʻi hala tuʻusi ke ke hopo ki he hala lahi. He ʻikai te ke hopo ki ai, tuʻu mai ʻa e foʻi lea fakapālangi ko e yield. Y-I-E-L-D. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi foʻi lea ko e fakavaivaiʻi koe ki he main road. Ko ena ʻe taha, fakaongoongo koe. Tuʻu tatali. ʻUluaki faingamālie, ʻalu ē. Tuʻu koe ʻo tatali. Ka ke ʻoho atu ʻoku lolotonga ʻa e pisi ʻa e fuʻu hala lahi, ko e faʻitoka pē ia e mōmeniti ko ia. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻetau moʻui. ʻOku pehē mai ʻa e ʻOtua, kiʻi fakaongo fakavaivaiʻi koe. Kae lele hoku finangalo ʻi hē. Ka ke nofo pē ko ia, hopo ki he fuʻu loto hala ko ia, ʻoku ʻikai ko e leini ia ke ke ʻalu ai, pea ko e feʻunga pē hoʻo ʻalu mo e pā ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua pea kuo ʻosi ia. Ke sio ha siasi, ʻoku ʻi ai pē hono kau taki ʻoʻona, ʻi ai pē mo hono kau angi. Ka ke toki haʻu koe ʻo ke kiʻi kolosi atu ke ke hopo ki ai. ʻO ke ʻalu atu pē koe ia ʻo fie pule pē. ʻAlu atu pē koe ʻo tuʻu, ʻo tuʻu mai, ʻe pehē atu ke fanongo. Ē, mou tuʻu kau lele au. Ko e mālō pē hoʻo moʻui. Taʻehokotaoa koe ʻe he kakau ʻanautolu. ʻA e ʻuluaki faingamālie. Mahuʻinga ʻa e fakavaivai. Tuku ange e faingamālie ki he kakau ʻanautolu, ka tau fakavaivai ʻa kitautolu. Ngaahi uaifi, mou fakavaivai ki homou ngaahi husepāniti. ʻI ai pē ʻa e ngaahi meʻa ke tau tokoni ai. Ka ke mou manatu, ko e helpmate pē kitautolu. Tau fakavaivai. Tau fakavaivai ki he taki hotau ʻū siasi, ki he kau kakai ʻoku ʻi he mafai. Tau fakavaivai, tau fakavaivai. He ko ia meʻa naʻa ne ikuna ʻaki ʻa māmani. Naʻe ʻikai ke ikuna ʻaki ha tau ha pomu. Naʻe ikuna ʻaki pē, ʻEiki, fai pē meʻa ʻoku ke meʻa ki ai. That is a little sentence. ʻEiki, fai pē meʻa ʻoku ke finangalo ki ai. Pea ne ikunaʻi leva ʻa māmani. Pea ne ikuna ʻa māmani. Hanga he ʻOtua, taimi naʻe faʻu ai he ʻOtua ʻa ʻĀtama mei he fuʻu kelekele. Ko e fuʻu foʻi efu ʻataʻatā pē. Taʻe ʻi ai hano ʻuhinga, taʻe ʻi ai hano ʻaonga. He fuʻu foʻi tokoto ʻa e fuʻu foʻi ʻo e efu kelekele. Kae toki ʻaonga e fuʻu efu mo e fuʻu kelekele he taimi naʻe hō ai e mānava moʻui. Pea hō he ʻOtua ʻo ne hanga ʻo ʻomai kātoa e koloa ʻo hēvani, ʻomai ʻene haohaoa, ʻomai ʻa ʻene māʻoniʻoni, ʻomai ʻa ʻene kātaki, ʻomai ʻene fakamolemole, ʻo faʻo ia ʻi heʻene moʻui. Pea taimi naʻa ne hō hifo ai kia ʻĀtama, naʻa ne hō hifo e mānava moʻui, naʻa ne hō hifo e koloa ʻo hēvani, naʻa ne hō hifo e koloa fakaʻitāniti ki he kelekele ʻo ʻĀtama, pea moʻui ʻa ʻĀtama. Kae hū mai ʻa e fili ʻa Sētane ʻo fakafou mai he ʻatamai ʻo ʻIvi, ʻo ne fakahū mai ʻa e mate, ʻa e taʻeʻaonga, ʻa e ʻuli, ʻo ne ʻomi mo e angahala, ʻo ne ʻomi mo e meʻa kotoa pē, ʻo ne toʻo ʻaki e meʻa naʻe hō mai ʻaki he ʻOtua. Now, toe kumi leva he ʻOtua ha taha ʻo ne ʻomai ki he taʻahine ko eni ke fakafoki kitautolu ki he meʻa naʻe ʻuhinga hotau fakatupu, ki he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku lolotonga fakaʻamu he ʻOtua, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fakaava hotau loto, ka ne hanga huhua mai koloa hēvani, ke tau feitamaʻi e lolotonga pē ʻetau ʻi māmani. Ke tau feitama ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ke tau feitama he maʻa ʻa e ʻOtua. Ke tau feitama he fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ke tau feitama he meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai he kamataʻanga kuo mole. Ne toe kumi mai ʻia Sīsū Kalaisi ke fakafoki mai ʻa e koloa ko ia ʻo tau ʻomi ia kiate kitautolu. Ko ʻene kaveinga ke tau fakaava hotau loto, ka ne hanga huhua mai, tuku mai, tuku mai, tuku mai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi mo e koloa kotoa pē ʻo loto ʻitāniti, ke tau feitama ai ʻi he Kilisimasi ko eni. Pea ko e ʻaonga e Kilisimasi. Christmas is not Christmas light. Ko e Kilisimasi ʻoku ʻikai ko e kātoanga e maama, pe ko e ʻakau, pe ko e meʻaʻofa. Ko e Kilisimasi, ko e fakaava kitaua ʻa hota loto, kae huhua mai ʻa e koloa fakaʻitāniti. Pea ʻe lava ia heʻeta tukulolo kakato. ʻIo ʻEiki, fai pē ho finangalo ki he kaunanga ko au. Mou meʻa ki ʻolunga. Haleluia. Fakafetaʻi. Kuikui kotoa pē. Ko e tāpuaki ʻoku ʻaʻau ia he pongipongi ko eni, he efiafi ko eni. Tulolo koe ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ui koe ʻe he ʻOtua ke ke fai ha meʻa he ʻaho ko eni, tali ai, ʻio ʻEiki. Fai pē ho finangalo. ʻI ai e niʻihi hena, ʻe foaki atu homou tāpuaki, homou koloa, homou palōmesi, heʻetau ʻalu ki Vavaʻu, heʻetau ʻalu ki Tonga. Ka kuo ʻosi ʻikai koe, ʻikai ke fakavaivai koe ki he ʻOtua. Naʻa mo e ʻaho ni, ʻoku ui ʻa e ʻOtua. Ka ko e hā hoʻo tali ʻe fakafalala ki ai? Ho tāpuaki. ʻOku ou fakaafeʻi kātoa kitautolu ke tau tali fakataha kotoa pē pea mo e kaunanga. Kole kau hiva. Hivaʻi mai, ko hai nai ia. ʻOtua, ʻoku mau haʻu ʻo hanga ki hoʻo ʻAfio. Tokoni mai ho Laumālie ke fakavaivaiʻi ʻa kimautolu. Tokoni mai ho Laumālie, Sīsū. ʻOmai e Laumālie naʻe ʻia Mele ke mau tali ʻaki homau ui. Ke mau tali ʻaki ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa hoʻo ʻAfio. Toʻo mai ʻe ʻoua me mau moʻunofo he vave e taimi. Ke ʻoua te mau hangē ko e pulu ko eni. Naʻe toe kalo pē. Kalo pē. Kalo pē ko ʻene ngaahi manako he veʻehala. Kalo pē mei he fononga mo e kaveinga naʻe ui ai he ʻOtua. Ko e tokolahi heni ʻoku nau moʻui kalo pē. Kalo pē. Ka ko ia ʻe ʻOtua, tau lelakiʻi e kaveinga ke tau fulihi e māmani ko eni. Fakaʻaonga ki he kau fanongo kotoa pē. Fakaʻaonga kiate kinautolu kotoa pē ʻOtua ʻoku nau meʻa mai ʻi he televīsone. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻO e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie ʻe nofoʻia kimautolu ʻa koe.